Кәжелдің бар көз дүнінің барынан қач. Ардайым ұлдарыңыздың ұрматын, қыздарыңыз қыз басын көп жүреріңіз. Бар Балдарыңыздың атамын атынан сізге аздық сұрсаттары бар. шашы. Түйшіп менен өтсі дағы күніңіз, маға шексіз бұл алаңда сүйіңіз. Таянычым сізді шарым жөлігіз, жаным апа, ұзақ өмір сүріңіз. Сіз бар үшін маған жашау санасыз, сіз бар үшін қадақташтайым қатасыз. Ақылманым кеңешерім апаке, теңдеші жоқ маға айық адамсыз. Оба апа чарчабаған жүліксіз, қыш айбаған, тажабаған өбөксіз. Айым күні маға сізден ұчашпаған, бір өмірде бақыттымен. Өндірсізде балдарыңыз берейін алғыз. Меремеңе меңерет алқыш. Апа, сені көргөнү келдим. Апа, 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 сені көргөнү келдим. Бул өмүрдө барысы жалган. 100 қалонun 90'u arman. Менде бақыт, сенде жоқ дарман. Апа, сені
Armanım da var, kavramım da var. Senin gazetelerin bağlamadı bağ. Kulüp oynada, bir de şeyhana. Bir masa yeşil, böyle oynama. Armanım da var, kavramım da var. Senin gazetelerin Kalvarın bir kız vakti olsa yeter adam biliyorum.
Nerede çevre gürülen toyunu görüp kapsızlığı Birer tane sen gibi Kudaya. Beni bakma vardır. Bütün yeni, ocakta yeni. Doğanımız, çok yaşayın, şehitlerimizin, babamızın yerlerine çevrelerinin muhtarlardan doğumuz var olun. Birer tane sen gibi beni bakma. Geceden Allah'a değilsin, çizsiz şükürler olsun, ocakta vardı. Köprü bakımdırıp baktığı yine baktığı çoğun hepsini ne borçluyor. Bayramınızda bir жыл көп болсын. Ардайым ушундай жакшылыктардын башында акпатаңыз берип отурабыз. Сизди ушунчалык сыйлап келип отурган кыздарыңыз, келиндериңиз, уулдарыңыз келип отурат. Ошолорго да сиз акпатаңыз берип коюңуз. Daya bardыңар оңарыңарыңызың болуңар балант болуп, невре чеврелүү болуп, жүздөн ашып жашап, жакшылыктардын үстүндө жүрө бергиле. Эч жамандык көрбөй, көп жашап балдарыңардын жакшылыктарын көрүп, жакшылыктардын үстүндө жүрө бергиле. Aşkımızı sürekli koyayım. Келе. Anne, tuğan günümüz. Anne, tuğan günümüz benim. Daim yazarken teklesin. Daim şimdi tek konuşuyoruz. Kaçanlar var. Bakarımızın, devrelerimizin, kelimlerimizin yaşlıklarını konuşuyoruz. Daim suyumun üstüne duruyoruz. Ne daha şu ecelimiz sonra da toplam ömrümüz uzun olsun. Bizim bakımda köy uzun diyorum daim. Kanında işleri soruları var, da katıştırıyorum apa. Şu bir tuğanları, maskaları var, da onun arkadan tutayız sizlerden.